testing. Hello, hello. Testing, one, two, three. Hello. Okay, si, tuzan ah Pathian thangṭhat dingin lamhruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan hi a netabik zan tlang thleng thlang ih crusade-nak zan tuzan khalah kan aw neih suah in Pathian kan thangṭhat lala ding ih, himi thangṭhatnak kan neih hlanah keimah in lungawi tlannak le thlacamnak kha ka run nei hmaisa ta ding. In duhdawtu Bawipa, kan lungawi tuk. Tuzan khal nangmah in ṭhatnak ruang, duhdawtnak ruangah hitawk khalah nangmah in a kaihruai ih nangmah lo sunlawih, lo thangṭhat thei dingin caan ṭha in pek ruangah lungawi si. Kan caan neihmi par khalah nangmah sunglawi hram aw. Kan lo thangṭhatnak ding, lo sunlawihnak ding le na thu kan ngainak ding pawl hmuahhmuah khal nangmah cohlantlak sinak dingah na kut ah ap si. Caan pek zomi par lungawi thu lo simin thlacam tlang si Pa Pathian. Amen. Silen tu caan ahcun Pathian sunlawinak dingah kan umnak ihsin kan zaten kan ding hai ding ih Van Siangpahrang Fa timi Pathian thangṭhatnak hla in Pathian kan sunlawi ding si. Lei mithmuh ah santlai lo si hmanhin, Bawipa ih mithei kan si hi a sunglawi tuk e. Zianghman nei lo si hmanhin, ziangtinkim neitu kan si. Hallelujah, Van Siangpahrang Fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman uh, hi leimi kan si lo. Sui le lungvar phunkim caimi van khuapi fa kan si. Kan Pa ih umnak van khuapi mawi van ih fehmi kan si. Lei ah harnak phunkim tong ṭheu hmanhin, lei harnak in neh thei lo nun thar neitu kan si. Kan ruahsannak cu hi lei a si lo, van ah a si. Hallelujah, Van Siangpahrang Fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman uh, hi leimi kan si lo. Sui le lungvar phunkim caimi van khuapi fa kan si. Kan Pa ih umnak van khuapi mawi van ih fehmi kan si. Lei ah musuam zongtai tong ṭheu hmanhin, a poi lo, an theithiam lo, leitlun mi pawl cun kan sinak thei hai sehla in musuam ngam nawn lo ding. Hallelujah, Van Siangpahrang Fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman uh, hi leimi kan si lo. Sui le lung Hmaisabik ah tuṭum online live thawn kan crusade-nak a zan sarihnak le a netabik zan tiang caan sunglawi tak hmang thei dingin kan nunnak cak lo tak lam in hruai ih tikcu sunglawi in hmangtertu kan biakmi kan Pa, kan Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tuṭum kan caan hman tete hi sunglawi ka ti ngaingai ih ka bulpak hrimhrim khal hin thazaang ka ngah ih ka di khal a riam ngaingai ih Pathian umpinak, Pathian ih lamhruainak a kilkip in kan co. Tuzan caan khalah kan bulpak innsang, kan parih Pathian ṭhatnak hleiah hi kan program thawn pehpar aw ih Pathian ih lam in hruainak, himi tikcu karlak sungah Pathian ih mangbangza in thihlonak thu ah, natnak thu ah maw, thawngvang siar ṭha lo a phunphun lak sung khal ihsin in kilven humhimnak par khalah Pathian ṭhatnak siar thar sal in lungawi thu kan sim cio ding khal kha tuzan caan ah ka run lo sawm bet duh hai si. Thawknak Cathiang von siarnak te ka von nei ding ih, cumi ṭheh le tuzan hi director hnen lam ihsin, tuiṭum kan crusade director hnen lam ihsin lungawi thusim ding tete le thlacam thupi kan hi khat run thawh duh tla a nei ih, cumi te kha caan kan run ong aw ta ding ih, cumi ṭheh le duak titen ka rak kai sal ding ih, thlacam kan hruai aw ding ih, cutiin thlacamnak kha kan nei peh tlang leh ding a si. Kan zatein hmun khat ah thla kan cam tlang ding ih, tu ihsin thlacam thupi tete run tarlang tikcu caan khalah siseh, rak cing keng ding tla in ka run lo sawm duh hai a si. Tuzan caan ih Cathiang ka run siar duhmi cu Salm number 90, siarnak 10 ihsin 12 tiang kha ka run siar ding. Kan nun dam kum cu kum 70 sung a si. Kan dam cak asile kum 80 khal a si thei. Asinain hi kan nun sung kum ih in summi cu harsatnak le donharnak lawng a si. Nunnak cu rei lo ah a cem ih kan hlo ta. Na thinhengnak a cahzia hi zoso a thei thei? Na aithawhnak ih a thlentermi ṭihnak cu zoso a hmu cawk ding? Kan nun tawizia siardan in zirh awla cule mifim ah kan cang ding. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian nih thlaw in suahsak hram seh. Amen. Hi leilung hi cu zumtu siseh, zumlotu siseh, leilung tlun ih a ummi kan zate tikcu rei lo te sung lawng kan umnak hmun a si ti hi tuzan caan te ah kan nunnak hi a tawi ngaingai. Hmun dang, Baibal cang dang ah tla cu phenthlam vek, mero vek men, thawthawt khat fang vek men tiin hmun tampi ah in sim. Tuzan khalah a thar in thei sal uhsi. Hleice zet in hi kan hmuhmi, atu ih kan hmuhmi, a tawi zawng tein kam hnik khat te ka run lo sawm ta hai thotho ding ih, atu ih kan hmuhmi, Malaysia um tla kan si bangtuk in tu KLCC kan ti maw, tu hi tawkthlang ah innsang zetzet an sakmi pawl tla hi ni khat khat ah cu an cim rupro ding ih an hlo thluh leh ding hi a si. Cucu Pathian thu Cathiang sung ih in simmi hi a si. Leilung tlun ih thilri, sunlawinak, ropitnak, lennak, thil a phunphun kan ti pei, buaipi tlak ding ngaingai hi pakhat te hman hi a um lo. Nunnak a simi Jesuh Khrih Pathian thu lawnglawng hi buaipi tlak um sun a si timi hi tuzan caan ah na nunnak ah a thar in na ruah sal dingah hei hnah khawm hlanah thumai hruai ah ka run lo sawm duh haimi a si. Ziangahtile thih hnunun timi hi a um taktak ih, tuiṭum khalah nasa tein thih hnunun thawn pehpar aw khal in kan zir, Mark bung 16 sunglam khalah siseh, fiang zet in kan hmuhmi kha a si. A hleice in thih hnunun hi a um taktak a si timi hi tuiṭum khalah siseh, kan zate in kan nunnak kha, kan nunnak hrang rori thupi ah ret thiam ih, cuih nunnak hrang ih a ṭhahnemmi, san a tlaimi, nunnak a neitu le nunnak pe theitu Jesuh Khrih Pathian thu rori kha caan kan neihmi sungah kan buaipi pehzom vivo ding hi tuizan caan ah ka run lo sawm duh haimi a si. Ih Efesa bung 5 thawknak zan khalah ka run siar ih, cang 16 lamah kan zoh asile, caan ṭha nan neihmi kha man nei zet in hmang uh, tiah in sim. Himi zawn ah malte tuikum 2022 khal hi caan ṭha kan neihmi hmuahhmuah hi man nei zet in hmang uh in ti ruangah, man nei ih hman timi cu sungah a va telmi cu ziang a si kan ti asile, caan ṭha kan neihmi tini tian kha Pathian thu zirnak ah, Pathian thu siarnak ah, Pathian thu ngainak ah, Pathian thawn pawlkom awknak ah, thlacamnak thawn caan kan hman kum si hram seh timi te hi 2022 sungah hi tuzan caan in rak thil rak zohtu le rak suak khawmtu kan zate siseh, member zate hnen khalah siseh, hleice takin ka run lo sawm duh hai a si. Caan ṭha kan neihmi man nei takin kan hmang tum ding. Ih tusun khalah te le fa rori khal saherh a ṭul zia, a thupit zia, kan serh lo pang asile, tuih an tet lai ah, an nauhak lai ah, kan sim, kan zirh lo, kan kaihruai lo asile, a cu thlang maw kan ti hi cun, kan hnak ih thei le thiam le sang an rak si ziar deuh zo ding ih, kan sim aw thei lo ding, kan kaihruai aw thei lo ding ti khal tusun caan duhsak takin pastor khal nih in ron sim, in ron hlawm zo. Tuikum hi caan ṭha kan neihmi kip, kan te le kan fa hrang khalah siseh, kanmah kan bulpak rori hrangah, kan innsang rori ah Pathian thu zirnak, ngainak, ruahnak, hmunkhatte thlacamnak le Pathian thawn pawlkom awknak rori ah caan kan hmang pei uh. Cucu man nei zet ih caan hman timi cu Baibal sungih in hmuhmi a si ti tla hi tuzan caan ah ka ron lo sawm duh hai. Crusade tete tla hi ko aw uhsi. Tukum kum 2, kum 3 sung lai, tukum sung kum 3 sung na hnaṭuan full time lamah khal tel in ka um ih, crusade tete le innsang lam ih tuzan Pathian thu in ra sim aw, in ra hlawm, in ra hmanpi aw ti kawh sawm awk hi kei cu van ret ṭhat hrih. Na saya le pahnih khal siseh, kan tong khat zet hi a si. Ih thlacam pal awk tawkah cu kan fale hrangah thla in camsak uh, Pathian thu an theih theinak ding hrangah, zumtu an si theinak ding hrangah, thlarau lam pitlin theinak ding hrangah kan ti nain, a thunung, a thutak, thuthang ṭha kan ngai fawn si lo ahcun khakha cu a rak hla zet kha a si. Tuikum 2022 tla hi hleice takin saya le pawl tla ko uhsi, sawm uhsi. Innsang ah Pathian thu ngainak, Pathian thu zirh awknak, Pathian thu thawn kaihhruai awknak kum rori ah kanmah tein tikcu ṭha kha man nei tak ih kan rak hman thiam lo asile, leilung tlun kan boruak, kan ni le khua, kan caan, kan san khawm vek kan hngah asile hi ziangte kan khawm tik ti hman kha theih theih lo vivo kha a si tikah, cutla ka ron lo sawm duh hai. Crusade ti tla hi kawhhran tiang khalin siseh, fellowship tiang khalin siseh, crusade neih ding kan ti ve tein zarh khat pum sung neih ding ta rori hi dan vek ah maw kan neih? Baibal sungah le ka hmu ngelcel lo, dan kan neihmi le um fawn lo. Zarh khat tengteng khal si cuang loin, tikcu rei tuk hlanah, rei tuk hlanah, ni 3 tla maw, zarh khat pum rori hi caan pek ding hi caan petu hrang khalah a har zet hi a si, kan san thawn pehpar kan zoh asile. Crusade neih ding ti khalah zan 2 tete, zan 3 tete ti vek khalin kawh awk le caan program hi kan suai thiam, kan ruah thiam khalah ṭul. Cucu bulpak innsang nu le pa zate hnen khalah ka ron lo sawm duhmi cu zan 1 maw, zan 2 maw, zan 3 te va si hmanah a zarh tengteng crusade neih ding vek na hngah asile, tikcu caan remcang na hmu dah lo ding. Zan 1, zan 2 te caan remcang, off caan, awl caan kan neihmi sunte kha man nei takin Pathian thu ngainak, Pathian thu sim zirh awknak, kaihhruainak ah kan fale thawn kan innsang, kan bulpak nun rori khal kha tuikum 2022 hi kan buaipi, kan hman ih man nei tak ih caan ṭha kan neihmi kan hman cio ding khal hi ka ron lo sawm duh hai si. Kan nunnak hi a tawi zet a si. Kan nunnak a tawi tuk lawmmam. Nundan in zirhter, nundan in thiamter theitu cu Pathian, Pathian thu lawnglawng a si ti kha tuizan caan te ah thawknak ah hin duhsak awknak te hi a vong na ih cucu tawite ka ron lo sawm duh haimi sisehla, cucu tu ahcun hinah tuiṭum kan crusade director hnen ihsin lungawi thusim ding le cule thlacam thupi ron tarlang duh te tla a nei ih, cumi ron tarlannak thawn caan a ron hmannak caan si ding ih, thuthan tla a ron cem phah ding ih, amah ih rem ti dan in cumi ṭheh le ka rak kai sal ding ih, cutiin thlacam kha ka ron hruai aw ding ih, thlacam tlangnak kan nei tlang leh ding a si. Kem crusade director kha caan ron hmang dingah ka ron sawm si. Hmaisa bik ah kan crusade zarh khat sung nunnak, damnak, cahnak in pek lawng si lo ih, a thunung, a thutak thawi pawl aw thei, zir aw thei, sim aw thei ding le ngai tlang thei ding ih lam in hruaitu Pathian nung hmin thangṭhat um ko seh. Lungawi um ngaingai ih, cule khami crusade thu lam ih lungawi thusim le vei kha cu netah kan run hmang ding ih, tuizan hi thuthan ding a um hnuaihnih ih, cule kan thuthan dingmi hi thupi zetzet an si. Tuisun EC upa pawl khan meetingnak, rorelnak kan nei ih, cumi ih kan relmi thucat tete kha mipi kan theih ṭulmi kan timi te kha run thannak kan nei ding ih, a pakhatnak ah committee tin zan khawm thei ding le ding lo kha tuisun ah kan rel ih, kan boruak tla a zaang vivo thlang, a ṭha vivo thlang si Pathian zarah kan ti ih, tucun committee tin kha zan ah khawm thlang sehla ti kha tuisun ah kan rel canmi si ih, kan khawm thawknak ding kha cu hmaikar ni 3 zan, nubu zan khin kan thawk ding ih, a ni thla cun ni 9 a si ding ih, tlawngkai ni 3 zan maw? Hmaikar tlawngkai ni 3 zan khan nubu khawm kha kan thawk ding ih, mipi hitawkah mipum rori ra suak in khawmnak kan nei ding ti kha kan sim than aw duh. Cuihsin a pahnihnak ah himi khawm ah kha kan than awk duhmi cu boruak kha a ṭha fel ciah deuh hrih lo ih, SOP kha thlun a ṭul deuh lai hrih ruangah cozah lam zunglam ih an kai ih an thlun dan vekin kannih fellowship khal khan thlun sehla kan ti ih, voi hnih vaccine dawt pawl, voi hnih kakuaisi dawt pawl lawng kha ra khawm sehla ti kha kan relcatmi a si. Khami te kha cu zokhal kan thlun cio ding khal kha kan run sawm aw duh a si. Ziangahtile kan boruak hi a ṭha ngaingai hrih lo. Kanmah Pathian biakkhawm le biakinn ih Pathian thangṭhat sunlawih ding kha kan duh le kan beisei tuk ruangah kha a si ti khal kha in theihthiam sak ding khal kha kan run sawm aw duh. Cuih sin a pathumnak ah tucun mipum te tlan kan khawm aw thei thlang si kan ti ih, kan cet thil le ri kiltu ding tla kha tuihsun ah hrilnak kan nei ih, em in kilsaktu dingah khan Upa Ephraim Hrang Than Luai le Pa Van Siang Mang kha tuihsun ah kan hril. Tuikum kum 2022 sung in kilsak dingin cumi pahnih kha kan run hril ih, cuih sin camera in kilsaktu dingah Joseph Cung Thawng Bik le Chung Lawm Kim kha kan run hril ih, khami pahnih kha camera tuikum kum 2022 sung in kilsak ding kha kan run hrilmi a si. Cuih sin a panganak ah mipum in Sunday School kai ding khal kha kai theih dingin kan run rel ih, tuihsun ah tuicolh ni, tui Sunday maw, tuicolh ni khan Sunday School pawl kha mipum in hinah thu le hla zir in caan kan hmang thei ding ti kha kan run sim than duh. Cuih sin paruknak ah sungtel sinak khal kha pek a theih zo ih, tuihsun ah EC committee zate hnenah receipt khal kha pek suak awk thluh a si ih, khami khal kha kanmah veng le hnen ih EC a ummi hnen khalah pek a theih zo. Cuih sin zunglam ih a ra pe duh khal khan ziangtik lai caan khalah pek a theih ringring ti kha kan run than duh. Sungtel sinak pek a theih zo. Cule a keel a si ding ih, single ah kha 50 a si ding ih, family ah kha 100 a si ding. Cule himi ah kha kan theih ṭulmi te um ih, tuikum receipt kan tuah dan ah khan sungtel sinak pek ah khan hmin le zu-en hmin kha ngan a si ding ih, khami hmin le zu-en hmin kan nganmi kha kan phang lo ding. Himi kan nganmi kha zu-en ah seh, khuitawk hmanah kan pe lo ding. Kanmah fellowship sung ih kan hmin list kan thei awk duh ruangah a si men. Cule khun suah ni dikten kan ngan ding ti khal kha kan run sawm aw duh. Kan pek ding a si le suah ni thla, zu-en hmin kan nei si le zu-en hmin khatin ralring cia ten sungtel sinak kan pek le kha kan pe ding khal kha kan run sawm aw duh a si. Cuih sin a pasarihnak ah LCF zan thlacam kum dang ih kan khawm thei lai ih kan rak neih ringringmi LCF zan thlacam khal kha nei dingin kan rel ih, hmaizarh tlawngkai nili zan ihsin kan nei thok ding. Khami kha hmaisa bik ah EC hohanak in kan nei ding ti khal kha kan run sawm aw duh ih, cule tuizan kan than awkmi pawl khal kha group lamah tla kan run sim than bet leh ding ih, tuizan ih a thei lotu pawl khal kan veng le hnen kan theihmi thu le hla kan than awkmi kha kan rak sim sawng aw cio ding ti khal kha ka run sawm aw duh. Cule khami zan thlacam ah khan committee tin kha ṭawan kan nei ding ih, asinain kum dangah kha himi kha boruak a ṭhat lai ah khan nai 8 ihsin 12 tiang ti kha a rak si ih, cule ei in tete tla kha do awk a si ih, asinain tu cu boruak a ṭhat lo tuk ruangah kha a caan kha kan ti tawi ih, 8 ihsin kan thok ding ih, 10 tiang, cule ei in kha um nawn lo dingin ti kha tuihsun ih kan relcatmi a si ih, zan LCF thlacam kha hmaikar tlawngkai nili thlathar ni 11 zan ihsin kan thok ding, EC in hohanak a nei hmaisa ding ih, cuih sin hmaithla March thla in LCWF in in run hoha ding ih, cuih sin a hmaithla le ah LCYF, cuih sin a hmaithla le ah ENM tiin khatin a sangsang tein kan feh dan keel khan kan feh vivo ding ti khal kha kan run sawm aw duh a si. Cule tuihsun kan thurelmi, kan theih ṭulmi, than ṭulmi cu cuzat sisehla, lungawi thu kan run sim ding ih, lungawi thu hi sim lo theih lo si. Kan lung hi awi ngaingai, taksa dan khal in seh, tuiṭum ah a hleice in thlarau dan khal in thu le hla hitawk hmun a ra suaktu in seh, online lam ihsin a rak ngaitu, a rak thlirtu kan zate hin tuiṭum ih kan thu le hla zirmi le kan ngaimi ah hi kan hlawk tlang cio ding ka zum ih, a theitu hi cun kan hlawk zet ding ka zum. Ziangahtile tuiṭum kan thu le hla ngaimi hi zumtu pawl nitin kan nunnak ih a thupi zetmi kumkhua nunnak, thih hnu nun, damsung kan nun dan ding ziangkim thu le hla thupi zetmi a si ruangah a ngaitu, a theitu cun nan thlarau nun ah nan ṭhanlenpi zet ding ti khal kha ruahsannak ka nei. Cule kan lungawi tuk rori tuiṭum ah a hmaisa kan saya pahnih parah lungawi thu ka run sim ding ih, Tuiṭum ah ziangkim taima zetin Pathian thu le hla in sim in zirhnak ah kan lungawi ngaingai ti khal kha hi fellowship aiawh khan ka run sim duh. Cule ngaidam dil duhmi tla um ih, ziangahtile kan zohkhen awknak, kan enkawl awknak ah thiam lomi te maw, cun ṭongkam in maw, cangvai in si maw, ziang kan ti ding ha, lungawi lo zawng le rem lo zawng vekte a um pang khal asile, Jesuh Khrih hmin khan ziangkim ah kan theithiam aw ding, kan ngaidam aw ding ti khal kha, ngaidam khal kha ka run dil cih duh a si ti kha ka run rel duh ih, kan lungawi rori, ziangahtile Pathian thu le hla, thutak, thunung, thinlung tak le nunnak rak rori in in sim in zirhmi parah kan lungawi tuk ti khal kha ka run sim duh. Cuihsin a pahnihnak ah zan tin hla in hruai ih, chairman in ṭuansaktu kan Evan par khalah kan lungawi, taima zetin hla, music ziangkim in tawlrelsak. Cuihsin midang tuiṭum ah himi crusade boruak ah a ṭulmi tete in rak tuahsak ih hitawk ih thilri ziangkim in kilsak, in tawlrelsaktu zate par khalah kha kan lungawi ngaingai ti kha, kha lungawi thu ka run sim bet duh. Cuihsin tuiṭum ah sum le pai in, innsang in, bulpak in Pathian ṭihzahnak thawn nan ra tel, nan ra ṭuan, nan ra pok ve ti kan hmuh tikah hi kan lungawi tuk ih, cule tuizing, tuizan ah hin hmin cu kan run sal lo ding ih, hrekkhat kha hmin sal awk tla khan duh lo ih, asinain Pathian hnen nan pekmi si, nan pekmi kha Pathian a thei mu thluh. Hi hmun ih nan hmin kan sal ciamco le kan rel ciamco kha Pathian ih lo theihnak kha si cuang lo ih, Pathian ṭihzahnak nan rak pekmi le Pathian ṭihzahnak nan ṭuanmi kha Pathian lo hmin sinsak thluh ih, Pathian in a thei thluh. Curuangah tuiṭum ah crusade hrangah saya thawhhlam tiin, suncaw tiin, cun zanriah tiin a rak dotu, cuihsin bulpak innsang a rak petu, a rak thawhtu nan zate parah khan kan lungawi ngaingai ti kha fellowship aiawh in lungawi thu ka run sim duh ih, cuihsin Pathian in nan peknak par khalah seh, a let za in thlaw lo suah hram khal seh, lo thluasuah hram seh ti kha kan run sim bet duh. Cule tuiṭum ah khan committee dang tete hnen khal ihsin crusade hrangah tiin an rak pe ih, LCWF le LCYF pawl par khalah seh, lungawi thu khal kha kan run sim bet duh ti khal kha ka rel duh. Cule tuiṭum ah lungawi thu kha sim ciamco le kha a si sual vivo pang ding ih lungawi thu kha kan run bet nawn lo ding ih, kan lungawi tuk rori ti kha si mei aw sehla, culole lungawi thu sim sim ih, lungawi thu sim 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 ih, netnak thinhengnak tla suak pang ding ih, cunah kan duhtawk ding ih lungawi thu sim kha cu ti aw. Cule thlacam thupi kha pakhat ka run hrelh zik ngaingai, kan singkar kha kan lungawi ngaingai ti kha ka run sim bet duh ih, ka lo hngilh zik te. Hi nauhak te, kum nauhak te si nain Pathian ṭihzah takten hi tuiṭum kan sawmnak ngai poimawh zetin kan sawmnak ah Pathian thangṭhat sunlawihnak ah pelh lo tein nitin ra thu le hla ra zir, zantin ra khawm in khatin in ra telpinak par khalah, kan singkar par khalah seh, lungawi thu kan sim ih, hmailam caan khalah seh, Pathian in hi hnak in hmang sinsin hram seh ti khal kha kan saduhthah sakmi a si. Cucu kan sim thei tawk sehla, cule thlacam thupi ah kha ka run rel ding ih, tuiṭum kan crusade boruak ih sumpai lam ihsi a rak thawhtu, a rak petu, innsang bulpak committee tinin hnenah khan thlacam in hruaitu khan in run mansak ding kha kan run sawm duh ih, an peknak, an tuah, an ṭuannak parah Pathian in hmailam caan khalah tamsin thlaw a suah theinak dingah cutiin thlacam diltu le thlacam neitu khan i lam in run hruai ding kha kan run ngen duh a si. Cuzat cu kan sim thei tawk sisehla, a ṭul dang poimawh dang a um sile, ṭuanpi dang le caan tla kan run la ke, cutin ṭuanpi dang tla an sim thannak le relnak tla kan run nei leh ding ka lungawi. Asile, thlacam tlangnak mitu tete run thawhmi kha kan rak mang cio ko ding ih, rak ciing dingin tla ka run lo sawm cia hai zo rengreng ih, ka run non nawn lo ding ih, kan run hrelh hnuai hni le kha a vong ṭha lo pang ding ih, cutiin tuzan ih kan caan hman ding hrimhrim khal Pathian hnenah hlannak kan nei ding. Tuzan caan ih a rak zoh, a rak ngaitu zate khal siseh, Pathian nih nasa takin mangbangza in in pawlkom ih a thu in theihternak ding hrangah Pathian hnenah zaangfah kan dil ding ih, cule tuiṭum ih kan caan hmanmi hmuahhmuah kha khatiin live sungah kan LCF page ah khan a tang kha a si ih, a ngai duh sal, a zoh duh sal tete nan um khal a si le, zoh kir sal rero kha theihmi a si. Cumi a zoh saltu le a ngai saltu hrang tiang khalah Pathian ih mangbangza ih a sim zirh pehzom vivo hainak ding hrang khal kan caan hman zomi hmuahhmuah khal siseh, lungawi thusim phah in cuti Pathian nih thlaw a suah vivonak ding hrang khal tuzan caan ah kan vong mang pei tiin kan zate in aw suah in Pathian hnenah kan kun tlang ding ih thlacam tlangnak kan nei ding ih hi hmun in keimah nih a netnak ka run tuah ding a si. Hallelujah. In duhdawttu, a thianghlim, a cungnungmi kan biak kan Pa, kan Pathian, na hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmam. Tuiṭum crusade program hi a thawk lamah cun camping program dingin ruahmannak, tumtah khuakhannak, nasa tak ih timlamawknak kan rak nei ih, cun Bawipa, campingnak hmun tla riamcang loin hitawk hmunah caan hmang ding khal kan vong si tikah thinlung kil khatte tla hi cun cozah lam thawn pehpar aw in siseh, a phunphun in karlak ah buaibai hnaihnoknak tla um dah pang kei maw hi tiin kan thinlung khal in kan helhkam ih kan thla khal a phang zet. Cun nan hnen khalah zaangfah kan lo dil ih, Bawipa, camping tel ih caan kan hmang thei lo, crusade tel hi tluang takin caan in hman suahter hram awla na sunlawinak ding hrangah in telpi hram aw, in humhim in in kilveng hram awla ṭhehsuak tiangin lamtluang in hruai hram aw tiah Bawipa, zaangfah kan lo dil, kan lo ngennak le na hmaika kan kunnak au aw tla in theihsak ih, tuizan a zan, zan sarihnak, Bawipa, a zan netabiknak sunzir caan khalah siseh, tluang takin caan in hmanter ih hitivek ih thleng thei dingah lam in hruai hlei ah karlak ih kan zirnak tete kan caan hmanmi hinah speaker pahnih hnen ihsin siseh, hinah singer hnen ihsin siseh tiin ṭuanvo neitu hinah cep lam, director lam le a phunphun in hla hruai awknak tete kan cangvaihnak tintian ah kan maih kan thilri thu ziangtinkim khalah siseh, lungawi diriam takin von ṭheh le tu von colh ding hman hi vong zangram za zet in Bawipa, thinlung ruahnak hiti tiang rori ih lungawi thatho tak ih ṭhehsuak tiang ding rori ih lam in hruaimi parah hin kan lung a awi tuk lawmam. Hihi na hmin sunlawinak ding hrangah a si ti kan fiang. Ziangahtile in telpi ih kan hnenah na thu na phuang ih na thlah ih na aw tuiṭum ah nasa takin in theihter fingfing a si ti kan hmu kan theihmi hi kan lungawi tuk lawmam a si. Tuiṭum ah na thu a duh ih a ngai ih Bawipa a rak zirtu zate nunram ah Bawipa cutin Bawipa keuh in Bawipa par ṭha par hai in rah ṭha rah suak in na sunlawinak ding hrang rori tuiṭum kan caan hmanmi tla hi a si suah vivo theinak ding hrangah zirhtu ihsi thawkin a zir a ngaitu zate nunram khal pehzul in nangmah nih in sim in zir ih thlaw in suah ih lam in hruai ding khal na zaangfahnak kut sungah kan hlan aw thotho a si. Online lam ih ummi tu ih kan video thlahmi tete a zoh saltu ih nun tiang khalah nasa takin thu in simsak vivo hram awla tuiṭum ih kan caan hmanmi hrimhrim hi ziangtinkim ah nangmah ih sunlawinak ding a sinak ding hrangah thlaw in suahsak vivo dingah na zaangfahnak kan lo dil ngen. Tuiṭum crusade program ah Bawipa peknak ihsin a phunphun in mah le ti thei tawk te ih a rak teltu committee ihsin siseh, bulpak innsang zate khal tuzan caan ah hi hmun ihsin kan mang hai a si. Na hmin sinsak thluh hai, na theihsak thluh hai a si ti kan thei ih kan lung a awi tuk lawmam. Hmailam caan khalah pek ih neh ban lo Pathian na sinak tla nasa takin bulpak an innsang le kawh an pawlkom fingfing cio khalah Bawipa nang in theihter in tuiṭum ih thil ṭha an tuahmi khal hi nasa takin an thluasuah donco sinnak ah na canter ding ih na thluasuahnak khal na burh hai fingfing dingah na zaangfahnak kut sungah kan lo hlan fawn a si. Ziang ih tinkim ah kan lung a awi, karlak ah a si Bawipa, ṭhahnem ngai ruangah kan ṭongmi a hleifuanmi tete maw, thil kan cangvaih sualnak tete, na lungtong lo zawng deuh ih kan phunzai rurinak tete tla hi kan caan hman karlak ah tla hi kan neihmi khal a um celcel ko ding. Kan mawh kan palh kan sualnak pawl hmuahhmuah khal Bawipa in ngaidam hram awla ziangtinkim na sunlawinak ding hrangah thlaw in suah fingfing hram aw ti khal na hmaika ah kan kun kan lo dil ngen. Hleice in tuzan caan ih kan caan hman dingmi, tu Thuthang ṭha kan ngai lai dingmi siseh, aw le zai in nangmah thangṭhatnak ih caan kan hman lai dingmi le kan caan hman dingmi tintian khal hi nangmah ih sunlawinak an si theinak ding hrangah nangmah ih bom le nangmah ih thluasuahsak kan ṭul, na telpinak kan lo ṭul, nangmah lawnglawng ziangtinkim ah hin kan lo ṭul a si. Nangmah kan lakah rong cangvai aw, na thu ron thlah thar sal in na aw tuizan caan khalah in theihter in kan caan hmanmi tintian in cutin na sunlawinak si dingah zaangfah tein lam in hruai aw, in bawm awla, in telpi awla thlaw in suah hram aw tiah na zaangfahnak kut sungah kan lo dil ngennak au aw, lungawi thu kan lo sim salnak siseh cun kan caan kan hman lai dingmi kan nunnak kan ziang zongza tla Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan si kan Pa kan Pathian nung. Amen. Lungawi, tuizan hi zan dang hnakin minute 10 hrawng cu kan caan kha von tlai ih, nan Netabik zan hi cu a dan deuh rengreng kha a si ih, asinain sermon tu lam le caan hmangtu lam khan caan ren tuk lo tein caan tla run hmang thotho sehla. Atu ahcun kan singer Hani hnen ihsin Pathian thangṭhatnak hla mawi kan ngai ding ih, cumi ṭheh ihsin speaker hnen ihsin Pathian thu kan ngai pehzom ding a si. Ka lungawi. Hiti vekin a netabik zan tiang lam in hruai saltu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Duhsaknak thawn caan in peknak parah tla lungawinak tampi ka nei ti kha vun sim hmaisa ka duh ih, nauhak ka si vekin tha tla tampi ka lo pek thei lo a si men thei, sinain in theihthiamnak dingah ka lo ngen duh hai ih, thlacamnak in tla in mang ringring dingah ka lo sawm duh ve hai a si. Tuzan ih kan zapi tein thazaang lak tlang dingin ka sak dingmi hla cu Pathian thawn in lentlang timi hla a si ding ih, himi hla thazaang ka ngah zetmi hla a si ih, tuzan ah tla nan zatein thazaang lak tlang dingin ka lo sawm hai a si. Pathian thawi lentlang nun, Pathian thawi pawlawknak, zumtu in kan ṭul tuk e, daithlang hlah uhsi, Pathian pawlkom man lo tiang ih kan buai le ṭuan hnakin amah kan pawlkomnak ah Pathian lung a awi sawn. Pathian minung en aw, a thuanthu a mawi e. Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 sung a nung. Nupi fanau nei in hna tampi nei hmanseh, Pathian thawn pawlkom aw in a leidam sung a hmang. Pathian thawi lentlang nun, Pathian thawi pawlawknak, zumtu in kan ṭul tuk e, daithlang hlah uhsi, Pathian pawlkom man lo tiang ih kan buai le ṭuan hnakin amah kan pawlkomnak ah Pathian lung a awi sawn. Enok ih nunnak ah Pathian lung a awi sawn. Pathian pawlkom man lo tiang ih kan buai le ṭuan hnakin amah kan pawlkomnak ah Pathian lung a awi sawn. A ngaitu kan zate parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Man hla nasa. Pathian lam in hruai tuizan hi zan netabik tiang tla caan hmang thei ding ih lam in hruaitu mah Pathian si ruangah kan Pathian min thangṭhat um seh. Tuizan ah kei tla ka lungawi zet, tuisun lamah tla tawite in ka run sim zo nain, tuiṭum program ah Pathian remruah khuakhannak in ka tel ngah. Nikum kan ti mai ding ih December boruak ah khan ENM program ah khan saya kanmah pathum zarhkhat sung caan hmang dingin kha program um ih ka rak timlam nasa keimah lamah cun, sinain tikcu rung thleng ih ka hmang thei lo, damlonak ih ruangah. Tuiṭum khal hi Pathian hnenah ka hlan nasa ih Pathian program si hi, Pathian bawmnak in dam le cak tein cun local sung khalah tu hla dang buaibainak dang um lo tein lam in hruai kan caan hmanmi khal diriam zet, ngaitu zate tlun khalah Pathian thluasuahnak um rori ding tiah ruahsannak ka nei. Cun tuiṭum ih khualkhua ihsi ra ciamco vek cu kan si lo nain maw, lungawinak hi nasa ve i ṭuanpi hrimhrim siseh, hinah Pastor Henry tla sehla ziangkim thokte ihsin kan titi i kan rel tlang i zirh dan ding subject ziangkim khal sehla, schedule khal sehla, ṭha tein kan rel tlang i nuam zet i Pathian in kanmah pahnih karlak khalah i duhdawt awknak, lungrualnak ummi hi tuiṭum hrimhrim khalah thlaw in suah a si tiin ka hmu. Cun kan event khal sisehla, amah le zawnte ah pumpe aw zetin, Pathian duh zetin, thungaithlak in tangdor tein caan a hmannak par khalah Pathian in thlaw in suah. Cun singer tla hi kum 12 te si, kum 12 cu nauhak zet a si nain kum 12 ahcun pitling lawlaw, yinciat lawlaw si. I hlasakmi tete tla thazaang ka ngah zet. Kei solo hi thazaang ka ngah maimai lem lo i, mi pohpoh solo hi ka selective ve ngaingai si. Thazaang ngah lo cun amen tuk lem lo, luhmuzi lem lo si. Nain tuiṭum hlasakmi tete in cawk tho zet. Inn lam ka tlun khalah ka ngaisal paih si. Hi Pathian in lam lo hruai vo hram sehla, hmailam khalah lo khaisang vivo in min sunlawinak ah lo hmang vivo hram seh ti kha duhsaknak ka lo hlan si. Asile kan caan kha sau mi dangdang pawl kha cu ka run cem nawn lo ding, local si, len cibai rero zo pa mi. Cule tuiṭum hi zarhkhat sung local pastor kan si ko nain kan event type zik i kan pin zik vovo nasa i duhdawtnak, Thlarau Thianghlim lamhruainak si i, ziang khal le thinheng ah nan la lo ding i, nan thinheng si le nanmah nan bang rak men, kannih le kan thinheng lo cu maw? Kan lo duhdawt thluh, thinlung tak tein kan lo vei si timi kha member zate le thlirtu zate khan in theihthiam sak ding khal kha ka run lo sawm duh si. Asile Bible cang ka rak siar mai ding i, tuizan i kan thupi ding kha Pathian duhdawtnak maksak ti si. Pathian hnenah thla ka cam i, zan neta bik ding ziang thu ha sim sehla tiah, cumi ah ka thinlung in luahkhat zetmi cu Pathian duhdawtnak in tuiṭum kan crusade hi a hleh cia in keimah a netkhornak ka run cia i, cumi ah Pathian duhdawtnak in khar sehla timi kha ka thinlung ah a rit zetmi si ruangah Pathian duhdawtnak lampang kha tuizan ah uar deuh in run sim kan tum ding. Bible cang ka rak siar ding. Thuthang ṭha Matthai bung 13 cang 44nak te lawng ka rak siar ding. Cun vancung uknak ram cu lo sung i thuhmi hlawnthil vek a si. Cucu mi pakhat in a hmuh tikah a thup i lungawi zetin a va tlung. Cule a neihmi thil zaten a va zuar i cui lo cu a ra lei. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Pathian i duhdawtnak maksak ti si. Pathian i in duhdawtnak hi, hiti vun ruah rero hi a mak ka ti. Mak rori. Satan, tuiṭum khalah kan zir rero, Satan i hnaṭuan cu hleice nunnak laksak, kan lungawinak laksak, maw, kan nomnak laksak, ziangkim kha laksak ringringtu si Satan cu. Asinain Pathian cun Satan i kan nunnak in laksakmi, kan lungawinak in laksakmi, kan nomnak in laksakmi zate kha in pe sal thluh dingin a ra si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah tuizan ah na lungawinak na hloh pang maw? Na nunnak na hloh lai pang maw? Pathian in a lo pe kir sal thluh ho kho Jesuh Khrih ah. Pathian ah a zaten um i cucu Satan in lo theihter ding kha a duh lo. Pathian cun lungawinak, nomnak, hnangamnak, nunnak, cu hman si lo, thih nunun tiang thih nawn lonak, amah thawi tlai tluan i van sui khualipi i um tlang ding tiangin Pathian in cumi nunnak ziangkim Satan in siatsuahmi, in laksakmi, in ruksakmi pawl hmuahhmuah kha in pe thluh sal dingin a ra si. Pathian duhdawtnak hi a mak zet i Bible sungah tla hin zoh rero sehla a vun sim fiang dan ding tlai har zet. Thukham Thar sungah Johan bung 3 cang 16 sung pawl ah Pathian in leitlun a duhdawt tuk ruang a fapa mal neihsun a pe timi kha a lar zet i, cu lo hmun dangah tla hi cu Pathian i duhdawtnak hi vun sim fiang le Bible ah fiang ngaingai i in simnak hi hmuh ding a har zet si. Tuizan ah hinah Moses hin Israel mipi pawl hnen i Pathian i a duhdawt zia, sim a rak tum dan pawl kha, cumi kha kan zoh hnik ding. Ziangtivekin ha Moses in Israel mipi pawl kha Pathian in a lo duhdawt a si, ziang ruangah so a lo duhdawt, ziangtin ha a lo duhdawt ti hi rak simfeng a tum ih, cumi sin kan zir tlang hnik pei. Daan Peksalnak bung 7 cang 6nak ah hitin, himi hi nangmah le keimah thaw khalin a pehpar aw, tiin kha kan rak ngaithla ding. Baibal hi a mak ngaingai, kanmah ih hrangih kan siar sile kanmah thawn a pehpar aw thluh. Hi cu Catholic hrangah, hi cu Seventh Day hrang, hi cu cumi te hrang ti sile kan ta ding a um lo. Curuangah Baibal hi a ngaingai tein Baibal hi Semtirnak in Suahlannak, Thupuan tiang, Semtirnak Suahlannak cu a mal deuh. Semtirnak ihsin Thupuan tiang a zate kan siar tikah misual na si timi kha, aw, kei hi misual ka si, tiin rak la aw. Kha kha hlawknak si. Mi hrokhrawl na si in tinak zawnah mi hrokhrawl ka si maw kei hi? Nawhcizuar, uire, mi ṭha lo na si, tualthat na si tinak nangmah ta ding hrin rak la vivo awla. Cule na vun siar, na vun siar, na vun siar vivo ding ih Pathian in a lo duhdawt, mi fel ah a lo puang a si, mi famkim ah a lo puang a si, nangmah ah tlin lonak hrimhrim a um lo, nangmah hi a lo duhdawt bikmi na si, a timi ah khan ka ta a si na ti ve thei ding. Cucu Baibal ih danglamnak si. Curuangah tui ka run siar dingmi khal hi kanmai hrangah kan rak la ding. Israel mipi pawl hnen ih direct a ṭongmi cu si ko nain anmah hrang vial a si lo. Anmah hrang vial sisehla tunah Baibal hi kaih ding kan nei nawn lo ding. Curuangah kanmah thawn a pehpar aw thluh, zir ding kan nei thotho, kei Israel ka si lo kan ti lo ding. Si lo maw? Thukam hlun ta sisi kan ti lo ding. Daan Peksalnak bung 7 cang 6nak ah Moses in Israel pawl Pathian ih a duhdawt zia kha hitin simfiang a tum. Ziangahtile nang cu, nang a timi kha Israel, Bawipa na Pathian hrangah miphun thianghlim na si. Nang le kei khal Pathian hrangah miphun thianghlim Piter in a run ti kha maw? Bawipa na Pathian in leitlun miphun hmuahhmuah tlunah amai miphun hleice si dingin a lo hril zo a si. Nang le kei hi Pathian in in hril hleice mi kan si ho khaw. Tuah mi an hlo an vak duhdun, Pathian thei lo in keh le vorah lutuam pawl duh tawkin an vak. Nain nang le kei Pathian kan thei. Pathian kan bia, kan khawm, kan thangṭhat ngah, hla kan sak ngah, a Ca Thianghlim kan kau kan siar, thazaang kan pe, amah Pathian nung kan biak ngah hi Pathian in a lo hril hleice ruangah ho khaw. Cucu a duhdawtnak a maksak lo sawm ti uh law, nang le kei kherkher kan tel ngah hi. Cucu Pathian hrangah mi thianghlim na si. Pathian hrangah ziang si, mi hleice, midang hmuahhmuah hnak aiin nangmah hi amai miphun bulce si ding ih a lo hrilmi na si a ti. Tuizan ah nangmah le keimah hrangah kan la ding. Fel le thianghlim in kan thei lo men ding. Na Pathian in ka fa na thianghlim ho khaw lo ti ho khaw. Va sunglawi ve. Culawng si loin nang cun thupi tukah na ruat aw lo men ding. Nangmah le nangmah hman kha sang tukah na ruat aw lo men ding. Niam zet ah na ruat ding. Pathian cun midang hmuahhmuah aiin hleice zet ih amai ta bulce si ding ih a lo hrilmi, a lo kawhmi ka si tiin thazaang kan la sal kei uh. Pathian duhdawtnak a maksak ho khaw. Nangmah rori kha atu ka aw na theih sile hi Pathian in nangmah direct a lo biaknak si. Pathian in nangmah hi midang hnak aiin a lo duh hleice, a va ropi ve. Pathian in nangmah hi midang hnak aiin amai ta bulce si dingin a lo hrilmi na si, in hrilmi ka si. Cucu Pathian duhdawtnak si. Cumi vial hi Moses in a duh tawk lo, a lung a kim cuang lo, a fiang cuang lo. Curuangah anmai lamah porhawk ding ṭhatnak, felnak dang a um lo zia kha cang 7nak ah hitin a theihter bet. A lo hrilmi hi nan mawi, nan ṭhat le nan fel le midang ai nan cuang hleice ruangah a si lo a timi kha a vun sim peh. Miphun dang hnakin nan tam sawn ruangah Bawipa in a lo duhdawtnak a si lo ih a lo hrilnak khal a si lo a ti. Curuangah nang cu na thianghlim, nang hi miphun dang hnak aiin hleice zetin ka lo hril, ka tabulce si dingin ka lo hril, tiah Pathian in a lo ti. Cuti a lo hrilnak san hi nang hi miphun dang hnak aiin ziang si, nan tam sawn ruangah le Miphun dang hnak ai in ziang si, nan mawi sawn ruangah, nan ropi sawn ruangah a lo hril a si lo ho khaw a ti. Cule cang 7nak thotho ah a lo hrilnak san cu himi ruangah a si a ti. Ka vun siar peh ding. Ziang ruangah a lo hril? Ziangahtile nannih cu miphun hmuahhmuah lakah a mal bik nan si. Cang 8nak, asinain Bawipa in a lo duhdawt ruangah le nan pa le pawl hnen ih sia a rak sammi a thukamnak a kilkhawi duh ruangah Bawipa in ban thacak thawn Izipt siangpahrang Faro kut sung ihsin sal in a lo hruaisuak hai si a ti. Pathian min thangṭhat um seh. An tam ruangah le an fim, an mawi, an ṭhat ruangah a lo hril, a lo duh si lo, a lo ko si lo. A lo kawhnak san cu thil dang ziang ruang hmanah si lo, a lo duhdawt ruangah si a ti. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Tuizan ah Pathian ih duhdawtmi na si ho khaw. A ropi tuk. Pathian in in duhdawt kannih tak ko. Kanmah ai ṭha, fim, lian, smart, cathiam tampi in um nain tuizan ah Pathian fa ka si kan ti thei. Amah Pathian kan thangṭhat thei le hitivek dinhmun in kan um thei hi Pathian duhdawtnak ruangah in rak hrilmi a si. Cucu kha thukham hlun ih Moses in Pathian ih duhdawtnak Israel mipi pawl hnenah amah feh liam zik thlang, Pathian duhdawtnak kha thei ta lo ih an liam ding kha a siaherh tuk ih a sim si. Cucu anmah ah duhrim an kop ruangah si loin Pathian ih a duh ih a hrilnak san cu Pathian kha duhdawttu Pathian a si ruangah a lo duhdawt, a duhdawtnak ih ruangah a lo hril a si ti. Tuizan ah unau, Pathian in nangmah ah ruangah um loin a lo duhdawt. Nangmah ih lamah suan ding pakhat hman um lo cingin amah cu duhdawttu Pathian si ruangah a lo duh ih a lo hril a si ti kha hmaisa kan thei tlang ding. Cun Baibal cang kan run siarmi Matthai 13 cang 44 sungah khan Pathian ih duhdawtnak kha Jesuh Khrih in hitihin tahṭhimnak in a run la. Vancung uknak ram cu lo sung ih thuhmi hlawnthil vek a si, a ti. Cucu mi pakhat in a hmuh tikah a thup ih lungawi zetin a va tlung, cule a neihmi thil zaten a va zuar ih cuih lo cu a ra lei, a ti. Hitawkah hin hi thuanthu cang khatte lawng a si nain a san hi a thuk zet si. Pathian duhdawtnak hi a lei in a laisuak rori. Vancung uknak thawn a tahṭhim ruangah himi cu vancung uknak amah Pathian thawn a pehpar awmi si. Midang zohman thawn an pehpar aw thei lo. Cang 45nak khal kha himi a san cu bang aw thotho nain, asinain a danglam zawng in a vun hrilhfiahmi si. Cumi cu lo sung ih thuhmi hlawnthil vek a si, a ti. Himi te a thuanthu te kha malte kan fiangnak dingah tawiten ka vun hrilhfiah ta ding ih, hihi ziang si ti le cu anmah Bible san lai minung Middle East background in kan lak a si le, hihi cu ziang si ti le cun annih Jesuh Khrih san lai rengreng ah khua tete um an si, village an ti. Cucu khua pakhat le khua pakhat hi a hla aw zet. A hla aw zet ih tu vekin phone call awk le pehtlaih awknak ti vek kha a rak um lo. Cu si tikah hin hla pipi, hla pipi, rang thawn si maw, lak thawn si maw, cule nelrawn ramcar deuh vek ih um an si tlangpi thun. Cuti vek ih ramṭhing si um khawm an si. Damiah ti vek hin an suam duh zet, an ṭaih duh zet ṭheu. Curuangah himi tawk thuanthu ih hlawnthil thuhmi timi ziangtin a ra suak ti si le cu, anmah san lai kha ti vek a ra um ṭheu ih, khua pakhat kha damiah pawl hin an lihla, an lihla, an lihla ih, hi khua cuti vek, cuti vek, cuti vek hlawnthil a um si lo le khun ṭaih tlak an si, hi tuk khuikhua ih kan bat ding an ti. Cutin damiah rual pawl kha an ra. An ra ih cuih khua pakhat kha ra sim an tum, ra nam an tum. Cumi thuhla an theih tikah khai khua pawl kha thlaphang zetin a tlan manman an tlan ih, an lak theithei an la ih, ziangahtile an thazaang in rak do neh ngaihnak um lo. Cumi ah pa pakhat a ti. Pa pakhat cu a neihmi hlawnthil tampi kha thiar dingin le thiar cawk si lo. Thuh dingin le inn sungah thuhnak um lo. Curuangah ti ngaihnak a thei lo ih an ra ding ti thuhla a theih veten a hmuan kha a zan a zan rori ah a hmuan cu a laih ciamco ih cutawkah cun a neihmi hlawnthil tor le seng mankhung zet hlawnthil cu ṭha tein a fun tahrat hnuah khatawk sungah a thuh ih leilung in a silh sal. Cucun a thaizing vang hlan hmanah cutin damiah suamhmang pawl cu a rual a rual in rang thawn, zaangfahnak nei lo, nunrawng zet annih an zohmi cu thil lonsak ding lawng si. Cutiin theitawk in an rak do ve, asinain vanduaithlak takin khai a hmuan ih hlawnthil thuptu pa kha cuih hmunah a rak thi. A thi, a thil thuhmi kha a theitu kha amah lawng si. Zohman in an thei lo, ziangahtile zan rori ah, zan lai ah a lai cutin a phummi si. Leilung in a silh thluh theih thiam lo dingin. Cutin amah le a theitu bik le a thi, a inn kha inn ram ah, a hmuan kha hmuan ram ah a rung cang. Cutin kum reipi a um hnuah mi pakhat kha, kum reipi hnuah mi pakhat kha a vak, a vak, a vak ih khapa ih hmuan ah a va vak ngai ih cu a rei rei cun kha a ziah uico vekin maw an rak huat maw, pakhatkhat vok vekin an rak nor maw, cuvek si ding ih a khai an phummi hlawnthil malte kha pawt ngaingai lo, pawng dut dih ve um ih cumi kha cupa ih vak khan a va sit ngai ih cutin a on dan kha dang hi ziang saw ti, thil ziang ha si ding ti mang bangin a vun huat, a vun huat, a vun lai cu hlawnthil tampi mankhung zet rak thuhmi kha si. Cucu a hmuh a theih ngah in Baibal sung kan siar si le khun a thup ih a ti, a la hngal lo, a thup sal, a fim zet, fim deuh tla hi rak ṭul ih. Cucu ziang si ti le cu la hngal mei lo khan a phum sal ih ṭha ten mi hmuh lo dingin cule a va tlung a ti. Ziang ruangah a thuh, ziang ruangah mi hmuh a duh lo ti si le, khai hmuan ih hlawnthil um ti kha mi in keh le vor in kiangkap in an theih citcet pang a si le cu khai inn hmun kha a man nasa takin a khir ding si. Curuangah himi pa in a thup sal ih ziang si, khai hmuan kha hi hlawnthil hi tayawan takin, mirang dan takah legally in amah ih a co theinak dingah cun khai hmuan thil ta kha a lei, a inn pum rori a hmuan zate a lei ta loin a sung ta kha tayawan in la thei lo, rukru ah cang ding. Curuangah a fim tuk ih a tlung ih a neihmi zate khan a va zuar thluh, a va haih hloh thluh ih pawisa ngah thei zatzat kha a lak ih khai hmuan lei ta rori kha a tum. Mi an mangbang zet, khai hmuan ah zianghman a keuh thei lo. Ziang hrang khalah a ṭha lo, inn ram, lei rocar a si ih, asinain a neihmi zate in khai hmuan kha khawtlang upa hnenah, "Hi hmuan ka duh si," a ti. Man khal awm ang tawk a pe ih cutin amai ta si hnuah cun duhtawk in khami kha nuamna teten amai rem theih dan in fimnak thawn khai hmuan sung ih hlawnthil kha ECC ten a run la thei si. Cumi kha hi thuanthu ih a sullam si. Cun vancung uknak ram cu lo sung ih thuhmi hlawnthil vek a si. Cucu mi pakhat in a hmuh tikah a thup ih lungawi zetin a va tlung. Cule a neihmi zaten a va zuar ih cuih lo cu a ra lei si, a ti. Cule himi kha Pathian duhdawtnak thawn ziangtin ha kan vun hrilhfiah ding. Hi Baibal hitawk cang Jesuh Khrih a sim duhmi in khai lo hmuan leitu pa in a inn hmun a duh ruangah a lei si lo. Ziangruangah khai inn hmun ṭangkainak nei lo, zianghman keuh thei lo, thlaici cinnak khal ih ṭha lo. Ziangruangah a lei duh ti si le, a duhmi taktak kha cu khai hmuan sung ih inn hmun ih an phummi hlawnthil mankhung kha a duhmi si. Curuangah cumi pakhat lawng a lak ngah lo ih a zaten a lei a ṭul. Hinah Pathian ih duhdawtnak a mak dan zia hi, hi thuanthu ah hin nang le kei hi leilung sung ih phummi hlawnthil kha kan si. A ropi tuk ho kho. Pathian in ziang tluk a lo duhdawt, Pathian in ziang tluk na man a sangtir, Pathian in ziang tluk a lo ret sang ti si le, hmuan sung ih leilung kha Pathian in a lei tummi si lo. Leilung sung ih phummi nangmah le keimah kha Pathian in in lei duh ruangah a va tlung, a neihmi zaten ziang si, a va khawm ih khai hmuan leinak ah a hmang. A man cu ziang si, a neihmi zate a Fapa Jesuh Khrih si. Pathian in fapa tam a nei lo. Lei le van ah fapa pakhat lawnglawng a nei. Rom 8:28nak ah, 32nak ah, a fapa mal neihsun hman, a fapa neihsun hman zuah lo ih in pe siangtu cun a ti. Umzia cu Pathian in fapa pakhat lawng a nei. Cun vanram ah a neihmi zate in a umsun cu Jesuh Khrih si. Nangmah le keimah hlawn thil vekin in hmu ih, in duh duahdo ih, in hmu ngah hi a lung a awi tuk, tuizan ah a lo hmu ngah hi a lung a awi tuk. Pathian a lo tong ngah hi a lung a awi tuk. Pathian in hlawn thil a neihmi zate rori khal ih thleng tlak ding khawp in Pathian in a lo ret sang, Pathian duhdawtnak hi va maksak em. Cule ziang si, a thupi lungawi zetin a va tlung ih, cule a neihmi zate in a va zuar ih, cuih lo cu a lei. A lung hi awi em em si, a lei ngah cun a diriam zet si. Pathian in nangmah le keimah tak ko in nei ngah hi a lungawi zet ho kho. A diriam zet ho kho. Pathian in hlawn thil mankhung zet, sunglawi zetin in hmu. Hlawn thil duh ruangah a saing saing lomi inn hmun tiang kha a lei thluh lawlaw si. Curuangah hitawkah hin Pathian ih duhdawtnak maksak zia, Pathian ih in retsan zia, Pathian ih hrangih na sunlawi zia, Pathian hrangih man na neih zia, Pathian in na man a lo retsan zia kha na hmuh ka hmuh tikah cun Pathian hnenah hin kan nunnak hi a pawk deuhdeuh, pek aw deuhdeuh hi a va phu ve. Pathian in hlawn thil sunglawi vekin a lo hmu si. Nangmah le nangmah cun nep zetin na hmuh aw men ding, niam zetin na hmuh aw men ding, caan caan le na tha a nau men thei. Asinain Pathian hmuhnak ah cun kan zaten kan bang rep aw thluh si. Mirang khal kha a man a khung cuang lo Pathian hmuhnak ah. Cuvekin vai dum rengreng sun vang rori khalah hmel hmuh theih lo khawpi dum khal kha Pathian hmuhnak ah cun a bang aw thotho. Baibal tlawng kan kai lai ih a ṭha hi ni hnih ni thum kan to ṭheu cu Guwahati ihsin hi innah amah Bangalore tiang khi cu ni hnih zan thum a si lo le ni thum zan hnih ti vek hi a ṭha kan to ṭheu ih India lam feh dun nan thei ding. Khuasung luh zik tinte hin, station thlen zik tinte hin tawkfang nawn a nai thlang ti cun rim sia tak hip cu um rori ṭul. Kan va lut, kan va lut, kan va lut vivo cu nunau ti um lo, mipa ti um lo, sun vang rori ah a rak to thliang thliang, an rak dai leng. Hiti vun zo nan zum lo men ding, ke fehnak ding hman um lo. Hi ukhe kan rawh, an tuah ih an at tan si lo maw, an nisa in pho vek rori in dan si thliang thliang an um thluh. Ngaihnak um la. A tharhlam deuh si le khu an engtiar ti. Malte rei deuh si le an dum an vuai car ih a rim cu, a rim cu. Sia ngaingai si. Anmah le hnite hin veng ih banian te an hruh ih an dai leng khal le himi tiatte, khuat himi tiatte an king ih cumi in tansin an tuah men cu maw? Fai ngaihnak um lo. Tidai tampi tuah ih sahpian thawn ti hmanah ziang si lo maw? Vun hnim cun hrekkhat ah cu nam reh thei lo si. Vai pawl cu hi tiatte khuat YMA no pakhat te vek tla an king ih an ṭha thiam mai. Ol lo. Cu tlangleng par kan to pha sin ka zo ih ka thinlung ah thuruah a si lo lo khi vung lang. Ziangtile kei ka duhdawt thei hai lo, ka ning tuk hai, rim sia tuk cu tawkfeh tlu so la kan hip ṭheu. Nan ka thinlung ah rung langmi cu hrekkhat hlimlam pawl sehla Pathian in in sim an ti ding. Pathian in sim cu ka ti duh lo. Ka thinlung ah a rung langmi cu ziang si tile Pathian in keimah i duhdawt vek cekci in hi zinkap ih to hlianghliang pawl hi a duhdawt ve si khawh. Kei cun ka duhdawt thei hai lo si khawh. Pathian cun keimah a duhdawt vek cekci in a duhdawt ve. Ka ti ka thik zik lamlam. Keimah thawi compare ih anmah thawi bangran in duh ve ding kha Pathian kha a ti tuk lawmmam maw ti vek tiang ruahnak kha vung lut zik. Sinain Pathian in ziang si, ka thinlung sungah ruahnak rung thlengmi vision vek cu si lo maw? Cu ziang si tile Pathian mithmuhnak ah hin minung kan si taphawt cun midum, mirang, mingo, ziangvek vunrong, background niamte, khuate berek, zianghman theihnak nei lo kan zate hin in duhdan hi a bang rep thluh. An hrang khalah a thi ve, ka hrang khalah a thi ve. Cu Pathian in thleidan nei lo, bangran in in duhdawt thluh timi kha ka conclusion si. Cumi mit in neta ka zoh cun ziang si, ka hahdam. Aw, kei khal hi Pathian hrangah ka sunglawi vek ih, annih khal hi Pathian hrangah an sunglawi. Asinain kan danglam awknak cu annih cun Pathian duhdawtnak hi an thei lo, an co hrih lo men, kei cun ka co men ruangah a si. Aw, ka va vanṭha ve, ka va nihlawh ve. Annih tla hi simtu nei ve hai sehla maw timi kha thinlung ah khin veinak a rung um ve si. Unau, na keh le vor ih piangthar lo pawl hi Pathian cun hi hmuan sungih, leilung sungih thuhmi hlawn thil mankhung tak vekin a hmu ve si. Cumi cu Pathian in nangmah le keimah khal hi Pathian ih ta an si ve theinak dingah hin va hawl dingah, va pan dingah, sim dingah, Pathian hnenih hruai thleng ve dingah, Pathian ih a lei ngahmi an si ve theinak dingah khan nangmah le keimah khal hi va sim ve dingah hin ṭuanvo in pe ho khaw. Keimah lawng ka co men hi a tawk lo si. Pathian annih khal hi lak ve a duh, a lei ve si a neihmi zate in, asinain an thei hrih lo. Na innsang ah, na nupi, na fate, na sungkua, na rualpi a nei hrih lo um pang maw? Pathian in nangmah kha palai ah lo hmang cih si. Pathian in hlawn thil thuhmi vekin nang le kei hi kan man hi a sangter tuk a si timi kha tuizan ah ka lo sim duh si. Pathian in ziangtluk in duh tile cu a mak vivo cu Solomon sungta kha ka sermon lo ding ka lo ti nain malte te ka run ther ding. Solomon sungta ka sermon si hrih lo. Tu cu rawl hmeh lak in ka vun la lai. Yo, sun thuzir lo cu nan thei lem lo ding kha kha cu, an background cu. Ziangtluk in Pathian duhdawt ti sile cu a pakhatnak ah hlawn thil thuhmi vekin Pathian in nang le kei hi kan man a sangter, a hrangah kan sunglawi, si lo maw? Inn hmun lei pawl tla nan thei ding, inn hmun ṭha si cun cu a ciamco si lo sawm. Lawng aw nasa lei si, lei ngah cun lungawi hna ngam, hlannak tla, pastor tla ko dah lo lawlaw kha, inn hmun duh tawk, an duhnak zawn tein ngah cun ziang si. Lungawipi ve uh law ti an lungawinak a nasa tuk. Cucun ziang si, an tuahnak an langter, thlacamnak tla an tuah. Cuvekin Pathian in nang le kei in neih ngah ding, in lei ngah ding, in co ngah ding hi a duh duah domi si. A tlung vurvo ih neihmi zate va zuar ih in ra lei vurvo si. Cutlukin Pathian in lo duhmi, Pathian hrangah sunglawi na si. Na man a khung tuk. Pathian in ziangzat a man khal le pek ding a huam a si. Ti kha pakhatnak, Pathian duhdawtnak a maksak tuk ho khaw. Tu nang le kei tla hi min in lei zik sehla aw, in zuar bang ta seh, leitu kan nei meimei lo men ding ho khaw. Kei tla hi bazar ah hin ar zuar ve in zuar bang ta sehla, leitu ka nei ke maw ka ti ka ruat rero, kan nu hman in tu ah hin in lei duh nawn lo ding ka zum. Kan nu rori hman in. Ziangahtile na tar ve in ti deuh deuh si. Na tar ti 40 kim hnu cun a dang deuh cu si ding. Sungkua dah pawng zaih le fale pawl cu an no tuk. Ka fale thawn in tahṭhim cu bang awk ngaihnak um lo pi, annih tu kum 7 lawng a si. Kan nupi hman in in lei nawn lo men thei ho khaw. Kan hmel maw? Cu bebet ah kan nei awk hlan ahcun kan zia an in thei lem lo cu. Kan vun nei awk cun hni ringring vek si nain ṭong nawn hlah ti vek tla kha kan thiam thlang cu. Tawk zo si lo maw? A min zia khin in ning ve ṭheu cu. Curuah fala tlangval sal ngat in tui kan zia in thei vekin in thei cia sehla, in hril lo men thei ho khaw, khonfi vak nawn lo si. Si lo maw? Curuangah kan man cu khung lo nasa ding, leitlun mi hrangah cun. Asinain Pathian cun a neihmi zate rori zuar thluh ih lei ding khalin a man a si. Ka fapa, nangmah ka lo co ngah cun ka neihmi hmuahhmuah ka zuar thluh khal le a poi lo, ka lo conak ding a si phawt ahcun ka zuar ding, a ti, a lung a awi tuk sawn si. Va ropi ve tiauh law, kan man a khung zet si. Mi menmen a si lo. Pathian hrang a sunglawi. Curuangah ziang so ka ei ding, ziang ha ka hruh ding, nakum te ha kan nun ding, phang hlah. A neihmi zate hman zuar siang khawp ih a lo lei duhtu cun, khai a ta na si hnu hnu cun, na innsang, na nun, na hmailam hrangah cun zianghman uimi nei lo. Rom 8:32nak kha. Fapa mal neihsun hman zuah lo in pe siangtu cun thil dang hmuahhmuah khal hi in pe siang lo ding maw si ti kan Pathian thangṭhat um seh. A ropi tuk ho khaw, unau, na man a khung tuk. Pathian in a lo ret sang tuk. Pahnihnak le netabik, Pathian in ziang si, soisel bo vek rori in duhdawt si. Tunah kan nupi pawl in kan tlinlonak rel ding, rel aw ti sehla, rel ding an thei tuk ho khaw, an rel duh le duh lo men si. Soisel bo kan si lamlam lo. Fate kan nei laklawh ih hrekkhat tla cu, fate karlak ah um lo sehla cu ka lo ṭhen zo ding an timi ka thei. Si lo maw? Nang ka lo nei cu ka sir aw tuk ti vek tla um ho khaw. Kannih cu cuvek cu um hrih lo ih maw? Kanmah innsang tla an neih pang ke. Pathian zarah cuvek cu um lo. Asinain khavek tampi um si, karlak innsang rem nawn lo. Soisel, lungkim lo, beidong, sup aw rero, zawi aw rero, tlun a remthiam nawn lo, fate karlak ah um, inn dangdang ah um, nu le pa hnen khalah tlun rem nawn lo, ti ngaihnak um lo ih sepi ruah tuar ih tuar tluk tlo men innsang tampi tla an um si nupa. Soisel bo ti kha cu a nai lo. Nei awk pek hrawng lawngah cu Siali te tu ah cu mual liamsan zo a rel ih mit ek tiang hman kan coihsak aw, cutluk in kan duhdawt aw ti. Nei awk pek le ngai awk hrawngah cu si lo maw? Na minung cu a rei rei kum 5, kum 5 cu baih tuk lai hrekkhat hrangah cun mipa zei deuh cu a niang lo lai. Kum 10 kan ret hrih ding, a zei deuh cu an paih lai ding. Kum 20 hnu, kum 20 hnu tla cu tlun khal le a ziang si, rawl i hngak awk um nawn lo. Kha, rawl hmeh um kha, nangmah ten lo la ei mai aw. Nei awk pek hrawngah cun ziang si, tlung khal le sangka hmuak aw, kor khal le hlit man hlah rak hlihsak, but khal le phoih man hlah rak phoihsak, lengsuah ding khal le ziang si, sangka tiang kawh aw thlei thlei thlah aw. Si lo maw? Cule malte hnaṭuan feh deuh um ta khal le phone aw leuh leuh, beh aw leuh leuh. Nan rei, rei, rei vivo. Rawl i khal le hlanah cu hngak aw ringring, zan 10 khalah hngak, 11 khalah hngak, zinglam 1 tiang khalah hngak a ringring. Rawl bar khat khal bar sual hlah. Pasal tlun lai hlan lo cu hngak ve ringring, rin um lawlaw, duhdawt aw tuk, kaih khal le kai aw thlek, kai aw ringring, lengsuah khal le. Kum 10, kum 15, kum 20 si cun inn tlun khal le sangka hmuaktu um lo. Mipa in mah ten tawh nei, nunau in mah ten tawh nei, a suah duh le mah ten amai tawh lai, mah in ong suak, tlun khal le amai tawh ten ong tlung, rawl i tlang khal le hngak nawn hlah. A rak hlah men. A dal vivo si. Sinain hinah Pathian ih in duhdawtnak hi cu a mak lawlaw, cuti vek kha si lo. A thar ringring, soisel ding hi in thei lo. Famkim in, mawi le ṭha in in hmu ringring, in hmu mawi ringring si. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Cumi kha Solomon Hla bung 1 cang 15nak ah ka rak siar ding. Solomon Hla hi kei ka uar tuk ih, himi sung ihsin ka sermon ngam hrih lo ka ti maw? Nauhak lai ih Solomon Hla sung ihsi sermon ding cun. Solomon Hla bung 1 cang 15nak ah hin, himi hi nunau ṭongmi um ih mipa ih lehnak um, mipa ih ṭongmi um ih nunau ih lehnak a um. Curuangah Solomon Hla kan siar ti le khun, Israel pawl cun annih an siar tikah anmah Israel le Pathian karlak ih love story, duhdawt awknak in himi Bible an siar. Tuihsun ah nang le kei hi, nang le kei cu Israel kan si lo, Falam kan si, si lo maw? Chin mi kan si. Curuangah kannih cun ziangtin kan siar ding? Kawhhran mi piangthar kan si. Pathian le nangmah karlak ih duhdawt awknak in na siar ding a si. Cumi si le Solomon hla hi na hrangah sullam a nei ding. Nain na tlangval cakuatnak vek men, na fala cakuatnak vekin na hmang si le na hlawhtling lo ding. Ziangahtile Pathian thu na puah cawk si. Nang ih fala hawlnak men le tlangval cakuatnak men ah hi vel hi na hmang lo ding. Tuzan ah ralrinnak ka lo pe duh. Pathian thu hi kan la serious ding. Nangmah hrangah a si, nangmah le Pathian karlak ih duhdawt awknak si. Cumi kha nunau zawn ah nangmah na ret aw ding ih, mipa zawn ah Pathian lo le Jesuh Khrih nan pahnih karlak ih duhdawt awknak si. Ka run siar ding cang 15nak ah Pathian in in duhdawt zia soisel ding in thei lo. Pathian hmuhnak ah hi a ti deuh thotho ih, Sia Hre Kio kha cu tluang deuh vek nain Chin King James ka run hmang ih, Sia Hre Kio hi ka siar ṭhang ih a nal zet nain Sia Hre Kio neitu pawl kha rak siar ve uhla. Solomon hla, Solomon ih hla maw? Bung 1 cang 15nak ah, ngai hnik, na mawi cuang hlei, lung ka duh cem. Ai, a va ṭha ve ti aw, lung ka duh cem. Kan nu tla cu cutin ka ti hrih lo tu tiang. Lung ka duh cem, ngai hnik, na mawi cuang hlei, voi hnih rori ho kha maw? Na mit in thuro mit a iang. Kha cu a iang ti cu a hloih maw? Lung ka duh, na mawi cuang hlei, lung ka duh cem, ngai hnik, na mawi cuang hlei, na mit in thuro mit a iang a ti. Cucu kha nangmah ah na la ding. Pathian in a lo duh, a lo duh cem. Kan Lai ṭawng ah tla rak um ih, lung ka duh cem ti rori cu ka diriam nasa. A lo duhdawt ih nangmah a lo neih ngah hi a diriam tuk si. Na mit khal hi thuro mit vekin Pathian hmuhnak ah cun na mawi si. Thuro mit hi ka hmu tam vak lo ih a mawi cu si ding. Pathian in na mit khal hi mawi ti si. Mi cun a mit men in a sual hmel rekrek, a hrokhrawl hmel rekrek, si lo maw? Mitkem a va um rekrek ve lo ti men ding nain Pathian cun na mit, mi hmuhnak ah cun fihnung um mitkem zan a si nain Pathian in tuizan ah na mit rori khal hi thuro mit hnak hman ih mawi sawn in Pathian in lo soisel ding a thei lo ih a lo duh top si mai. Kan Pathian min thangṭhat um seh. A ropi ho khaw, Pathian duhdawtnak hi a maksak tuk. Pahnihnak un siar peh bet ding. Bung 4 cang 7nak ah soisel ding a lo thei lo. Bung 4 cang 7nak ah, na mawi cuang hlei, lung ka duh cem, soihnawm zeital um lo, a ti. Soihnawm ding zianghman nangmah ka lo hmu lo, a ti. Kan kezaphak ihsin kan luthlung tiang Pathian ih in zoh tikah hin in zoh rero, in zoh rero ih Pathian hmuhnak ah hin kan mawi deuhdeuh, kan mawi deuhdeuh. Kan kezaphak in in zoh ih a kai vivo, kai vivo, kan luthlung tiang soisel ding a thei lo. Luthlung ihsin a zoh lala ih a ṭum, a ṭum, a ṭum, a ṭum ih kezumpi tiang. Si lo maw? Hrekkhat ke tla cu kak ṭaihṭaih. Si lo maw? Khing ṭaihṭaih. Asinain Pathian in na ke kha khing a ti lo lawlaw. A mawi tuk, soisel ding ka lo thei lo ti. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Pathian in cutluk in ho khaw in duhdawt. Pathian in mawi in ti duahdo ih Pathian in soisel ding in thei lo, in zoh. Cuih ruangah van ihsin in run zoh tikah, leilung a run zoh tikah hin nang le kei hi lei sung ih phummi hlawn thilri mankhung zet vekin Pathian in in hmu. Cucu midang ih in lei man hlanah veng le hnen pawl timi cu khawsia khuavang ramhuai hi leitlun sual Satan pawl in in lei man hlan le an ta nei ih in neih man hlanah Pathian in a rang thei bikin a neihmi hmuahhmuah zuar in a man pe in nang le kei hi in lei si. A man cu Jesuh Khrih si. Si lo maw? A thisen a si. Pathian in man thawn in leimi si. Pathian in nang le kei hi in duhdawt tuk. Pathian in duhdawtnak hi a maksak tuk ho khaw. Na theih lo ding hi Pathian in poi a ti tuk. Pathian duhdawtnak tuizan ah u le nau a thei bantu hmuahhmuah in rak thei thar sal uh. Pathian hin a lo duhdawt ti na man hi ziangzat a si khalle pek a huam, a pe thluh zo, na man ai tam, a let tampi in Pathian in a pe si, a nep hrimhrim lo si. Hai hmuan leitu pa in cuzat in nep, in pe, in ṭhum thei pei maw, in ṭhum thei pei maw, a ṭhum a dil lo lawlaw si. A lei ngah ih a co ngah kha a lung a awi em em si. Tuizan ah unau Pathian in a lo duhdawt ho kho. Pathian in nangmah lo co ngah ding rori a hngak si. Pathian in nangmah leinak dingah a neihmi zate a pe thluh zo si. Na man a khung tuk, Pathian in nangmah hi a ta si dingah a lo duh. Cu lawng si lo in ziang si, mawi a lo ti tuk. A lo zohkhop thei lo. Na kezaphak in na luthlung tiang a zoh rero ih soisel ding khal a thei lo si. Cumi cu Pathian ih a lo duhdawtnak maksak si. Cuih Pathian duhdawtnak kha tuizan ah kan rak co ve hrih lo, kan rak sanglet ve hrih lo sile, tuizan ah duhdawtnak thawn ka lo sawm duh. Nangmah le nangmah zoh hlah, na hmelsiat na ṭhat zoh hlah, Pathian ih duhdawtnak a maksak zia kha zoh in Pathian ah na nunnak na pek ih, Bawipa ka lo duh ve si, Jesuh ka lo duhdawt si, maw ka hrangah na nun na pe, ka va lungawi ve, na ta si dingin ka nunnak ka lo pe si, na ti ve ding si. Hinah kan siar pe sile, a nunau in a duhdawtnak kha a hei let ve sawng si. Sang tonawknak maw, pek awk sawngnak duhdawtnak si. Cuih duhdawtnak in a lo hawl ih man sang zet a lo petu kha duhdawtnak na pek ve sawng ding kha Pathian in a lo hngak si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah nan peksak hram seh. Lungawi. Pathian duhdawtnak rung langmi Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Mifim pawl mualphoter ding le milian pawl ningzakter dingah santlai lo pawl in ko khawmtu. A va mak em, sim thiam a har. Duhdawtnak tlun ih duhdawtnak, a zaangfahnak cu kan nunnak a si. A lu tlun ih hling lukhum le an vuaknak vual le hliamhma ah tidam in kan um zo. Hallelujah, lei le van ṭong in a dai lo. Pathian duhdawtnak rung langmi Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palhnak bangin kan tlunah in thungrul siang lo, miṭha bangin in kilkhawitu. Nitin kan ṭul le kan sammi, uimi nei lo in in pe ṭheu, Bawipa ṭha, ṭha, sunglawi sin seh. Pathian duhdawtnak rung langmi Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Thla kan cam pei. Kan mai lamah duhthlala pakhat hman um lo, duh ding tlak pakhat hman um lo cingin duhdawtnak maksak thawi in duhdawt ih kanmah co ngah theinak ding a si phot ahcun a neihmi zate khal zuar khawp ih in ra hawl ih in lei in tlentu Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu tuizan caan ah Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi.